бүгін Евразия ұлттық университетінен 200-ге жуық студент Астана опера театрына бірінші рет қадам бастық. Осындай мүмкіндік бергенге университетке мұнда бір алғыс. Студенттік өмір енді басталуда. Көп және қызықты сәттер болатына үміттенемін. Университет бізге көмегін де береді сол үшін. Бүгінгі шара осының көрінісі. Астана опера театрына келдік. Евразия ұлттық университетіне көптеген көп алғыс білдірем. Осындай мүмкіндік беріп тұрғандарына. Оқу жылы өте керемет басталды. Менімше алда әлі көптеген жетістіктерге жетеміз. Алда әлі көптеген жоспарлар бар. Соған қадам басып жатырмыз. Өзімнің қатарластарымды іс-шараларға қатысуға шақырамын. Choosing by